Yeah, the ele tua le nita au. Atalo whātu sofa pelo Yesu Kiriso lo tātou o li'i. Mono tātou whaola I le neia sopa ia o le ri'i. Whaftai fo I o maolewa no tātou te whaanamulonga I le upo le atua. Ia a me se fo iso se tasi lava lo mawhaiona maolewa noa I whaanamulongo mai ai le neia wa noa tāua. Tāua ia te tātou le whaanamulongo I le upu ia marea fionga pa ia a le atua. O le au teitai nei tātou le tatalo, o na tātou whaanamulongo le la fionga pa ia a le atua le nei tai au tātou tatalo. Whaftai tele no mātou atua, mawalunga lava ia te I mātou, loanga le lei, loa lofa, lofa a maoni, e ui ina o I mātou o tangata sese, ma leanga sala I le tele o taimi, tonu lava tanata I ona manatu, a o loa lofa ia te I mātou, ta mā lea ua mātou tue maua e foi, le whaamalo longa I le tino, ia me se foi lea manga, ona o lo whaatasi pa ia mai a te I mātou, whaftai nano pa ia, I lo iai pe a te I mātou I le aso, ma le aso whaftai I lo alo pelo I Superiority, o leo lo avea mawhautua, ia te oe mo I mātou, a o mātou savalia foi, le nei soifuanga, te mā le nei avanoa o mātou maua, mātou te whaalongolongo I lau a whionga pa ia au e au awina I mātou, te mā whaamanuia, I lau whanau, a o latou whaalongolongo, a o latou nau, I le suasusue le suia o lau upu. So se tasi lava o loo maua le nei avanoa, ia mō mātou a inga o loo maua le nei avanoa latou te whaalongolongo mai ai, I le nei tai au, mawalunga lovi inga, o wā o saunia lava e oe, nei avanoa, I le swafapelo Yesu o mātou wole, mavala au atuai, and all of God's saints say, Amen. Amen. And Amen. Via le tua, sua me lau tusi whamulmole whatasi mau I le Eperu. Eperu anonam tāpu e lua, o le a amatei nai le tātou mata upu fōu I le neitai au. Eperu anonam mata upu e lua. Praise the Lord. Fia lava e au maia le tātou mata upu le neitai au, a wā o loo whapea o na tātou wā o awina le tusi Eperu I le nei vai taimi. Ia vigia le tua. La talo whātu isi o tātou tina. Amen. Hi, Mum. Mā lava. Sumei luma. Sumei. Talofa lava. Amen. Vigia le tua. Maua soifua maua. E lau whionga ia me se foi Sister Nari I le nitai au. Fia lava e au mai le tātou tusi whaitau I le nitai au. Le tusi e Eperu a pea na tātou wa o awina le nei vai taimi le sili ese o Yesu Kiriso. O le matango fia fo ila lea o te fia wha au awina I pea le a o awina o le mataupu. So e maua ngā le tātou tusi whaitau. I le Eperu a o lona mataupu e lua. Le tai au la le nei e a mata I le tātou mataupu lea fōua. So this morning we're learning and teaching about the superiority of Jesus Christ from the book of Hebrews. And this book was started in chapter 1 and realized that in chapter 1 that there are different ways and different things in which Jesus is superior to everything. He's superior to everyone. And the last part of chapter 1, he's superior to the angels. Ia nela o tātou tau mungu mai fo ila I le mataupu e lua. Taupu e lua la o te fia whaongaina le tai au le nei. Le whaipu mua se o whaipu e wha. So a mawanga o tusi whaamone tātou whaitau whaatasi mai le wha Samoa. Le a o whaitau wina mua le wha peritania wha pēr lona whaitau wina. I'm just going to read in English first. Hebrews chapter 2 verses 1, 2, 3 and 4. Therefore we must give the more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away. For if the word spoken through angels proved steadfast, and every transgression and disobedience received a just reward, how shall we escape if we neglect so great a salvation, which at the first began to be spoken by the Lord, and was confirmed to us by those who heard him? God also bearing witness both with signs and wonders, with various miracles and gifts of the Holy Spirit, according to his own will. Whasamoa ia.
E te tau kona atiri ai, kona tātou nau. I mea o tātou whaalongolongo i ai. Ne I te a ia I tātou. A wā a whai na wha maubina le upu na mōni a mai e angelu. Taitasi fo'i soli tula a whono ma wha longo ngata. Ma o I ai le taui e tusai. Pe sao wha pe whea I tātou pe a wha atamala I le olatanga e matua tele. Samoa I wheta laia mai e le alii. O na whaamaonia mai lea ia I tātou, e I lātou sa whaalongo ia te ia. Ua moni mau mai fo'i lea tua whaatasi mai lātou I whaailonga ma bābenga, I mea mamana ese fo'i, ma mea ofa mai lea ngata paia, e tusa marona lawa whina mago. Pai koe tolu pe sao pe whape whea I tātou, Pe a faatamala I le olatanga e matua tele. How shall we escape if we neglect so great a salvation? Good morning, everyone. Ole whaipoe tolu o te whia whaamamawhaina I ne nei tai au. Pe sao whaape whea I tātou pe a faatamala I le olatanga matua tele. Verse 3 is going to be a highlighted text for us today. And it reads, how shall we escape if we neglect so great a salvation? O le vaainga nei o le tusi o lo au mai ai le au ngani a le tusi tala a le tusi a Eperu. I le tusi tala a le tusi a Eperu. Ua tātou I loa, na o atu le tusi lea I tangata Eperu. So lela o tātou I loa o le tusi e whaapitoa mo tangata Eperu. O le tusi fo I lea, sa tusia I tangata talitonu. So therefore, la tātou I loa o tangata Eperu, tangata Israelu, ai la tau te talitonu ia Yesu Keriso. So o le tusi whaamalosi, o le tusi whaamaonia. Ai ei le siba ai ngā tangata o lo tusia I fo I le tusi le nei. Whamai o tangata nei, o la tau I loa le tala e winga ia Yesu Keriso. Sa la tau whaalongo le upuna tala ina le au apostolo. Ai lei mautu la tau whiriwhiringa ina ia ola ma muli tai ia Yesu. O le tai au ale nei, o le tato launga, pei o se lapata inga le tato launga le tai au nei a. Na ua o mai le tusinga a le tusitala a Eperu, I le upu whaapea, pe sao whaape whea I tātou, pe a whaatamala I le olatanga matua tele. Ai whanongo le upu na, o upu le lapataina, o le upu o le sauni, o le upu o le whaauta, e ei le whaauta utanga lea, o lo au maia e le apostolo, po le tusitala I ana upu whaapea. So, o whaitaula le tangata iutaia, po le tangata iutaia lea e lei mautula na whiwhiringa, ia Yesu Keriso, o I la lo o whaatatauanga iai, le tātou mta upu po le vaenga leo le tusi a le tusitala. This morning, in our highlighted text in verse 3, we read the words, how shall we escape if we neglect so great a salvation? We understand that the audience in which the author is writing this book are the Jews. There are those who believe and follow and put their trust in Jesus Christ. But remember when we learned the book of the context, there was that other group. This group, they don't necessarily not believe in Jesus Christ, but they're the group that have heard of the gospel, they've heard of the apostles talking about this Jesus, but they don't disagree, but they also haven't put their full faith in Jesus Christ either. So that's where the apostle or the author of the book is writing, and he's saying, how shall we escape if we neglect so great a salvation? So imagine that's the audience that we're talking about today. Amen. Amen. So this morning, today's sermon, the author it's more of a warning. So this is the part of the letter where he's now talked about the greatness and the superiority of Jesus Christ. But now he's presenting at the same time, listeners, readers, this is a warning if we neglect the theology or the teaching about Jesus Christ. So it's all vaenga o te whia
tala noa inai I le tai au le nei. O le autu le tato mata upu. O le faanoanoaga pe a faatamala I le olataga. O le faanoanoaga pe a faatamala I le olataga. E tolungi vaenga o te fia au mai ai e faamatala ina I le autu lea. Ona, pe a whai tātou te faatamala a whaila o le lapata inga lea au mai, a whai e faatamala I tātou, o le ale fofo e fo I ai le faatamala lea. Mo tasi le fofo ua o te fia au mai o lo talia ma faatuatua ia Yesu Keriso. Praise the Lord. A whai o la vea foi o le tai au le nei, o te le mati no le leipo o tu ato atoa lo faatuatua ia Yesu. A whai o e faafisilingia lo faatuatua mo lo wolanga tali tonu ia Yesu. O te fia avatu le tai au le nei ni mafua anga se tonu. Ina ia e tali tonu wai ha. Mua o le faatuatua I le tangata o le ali o Yesu. Lua tātou te tilo I le whaamasi nonga e mauti noa. E iai le whai unga Mea malava lea olo e ola iai. E iai le unga o mea malava nei. So e iai le whaamasi nonga le atua. Tolu. E iai fo inga luenga le atua wa wha mausadi. So the question is, if there's the tragedy of neglecting salvation, what's the medicine? How do I stay away from that tragic ending of someone that neglects the salvation? May I offer you the solution? It's in believing and trusting in Jesus Christ. But if you're like the Hebrews today and you're thinking, I think I fall in that category. I know that Jesus is love. I know that He's salvation. But I haven't necessarily put all my trust and obedience in Him. Today, the sermon today for you is, may I present to you 3 reasons why you should trust in Jesus Christ. Amen. So these are the 3 things that we will look at today. Number 1, the first reason is because of the person of Jesus Christ. The second reason we find in our text, because there is certainty that there will be a judgment. And number 3, that we also look at the confirmation of God. And that's all found in this text that we read today. So buckle your seatbelts, here we go. Amen? Amen. So, whaiupo mua, whamei whaiupo mua le tātou whaitau. O le mea lea, e tātou o na atili ai, o na tātou nau I mea, ua tātou whaalongolongo I ai, ne I tea ia I tātou. O le pisili. O le ale mea lea nau I ai le tusitala, e tātou o na atili ai, o na tātou nau I ai. Na lefa maile lenga mua, o le mea lea, e tātou o na atili ai, o na tātou nau I mea, ua tātou whaalongolongo I ai, ne I tea ia te I tātou. O ia mea. A tātou wa ai le upu lea o le mea lea. E whaingofia lava I le tangata whaitau, o na eiloa, okay, o le soso o ngā lea, mai le mata upu mua. O le ale mata upu mua lea na tātou wa o awina, ale na tātou wa o awina, le sili ese o Yesu. Amen. So o lea lai nau, o le lapata inga le tai au le nei, o le mafua anga mua, e tatau ona e talitonu, e tatau ona e talia ina ai Yesu, e vea mawali I mawhaola, ona o le sili ese o Yesu. Ale sili ese o Yesu, le na tātou whaitawina, le mata upu atoa mua. Whai mua lo iai, e whai mea mona tofi. Lua, whamei whaipu e lua, o Yesu, na ia whaia mea Whaipu e tolu, whamei o Yesu, o le pupula lava ia, o le mamalu o le atua, sili ese. Whamei le siwa inga whaipu e tolu, o Yesu, na te whaatua mawina mea I ona au. Sili ese le nao le Yesu lea, ia e loa, me e mauti noa, e te talitonu wai. Whamei le siwa inga whaipu e tolu, whamei o le Yesu lea, na ia whaamamaina a tātou masala. Lei masesi na maliu e whaaulei nei oe. Lei masesi na maliu e sui ai, lau masala, malau ani o le ana. Kuna na o Yesu lea, le alo lea o le atua, le whamei whaipu e tolu, le Yesu lea ua nofo I whea, le tūta matau o le tama. Le sili ese foi o le Yesu lea, o lo nau I ai le lapata inga le tusitala le tai au le nei.
O Yesu lea, whamai e hifo matapua i ai, a ngelu malapa. Lea lana tatou au awina, le sili ese o le Yesu ke riso, I a ngelu. I ele tua a. A whaiolo e whaafisili nia po whea o iai lo tali tonunga I le tai au le nei. Pe a whaiolo e iai fo I le tūlanga, e leo mauti noa pe wa e fili tonu I le Yesu leo le tuspa ia. O le mafua anga e tatau ona e tali tonu ai le tai au le nei. A wale Yesu lea e sili o ia I mea uma, I tamata uma, e sili fo o ia I a ngelu. We read in the first line of the first verse and it says, therefore, we must give the more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away. When we look at the first reason, why should you believe in Jesus Christ? Why should the Hebrew readers that are not too sure whether or not they are followers or believers in Jesus Christ? May we offer you the first reason this morning, and that's because of the person of Jesus Christ himself. It says there, therefore, we must give the more earnest heed. The word therefore is a connecting word. Connecting to what? Connects to the first chapter. What did we learn in the whole of the first chapter? We learned in the whole of the first chapter the superiority of Jesus Christ. The person of Jesus Christ. We learned that he is the heir of everything. 2, we learned that he is the creator of all things. Not only that he created all things, but verse 3 says that he is the express image of the eternal God. Amen. When he was born in the flesh, he was the express image, the brightness of our God. Yes. 4th, it says that he sustains all things. 5th, that this Jesus of the Bible purged our sins. Amen. It was our sins. But he died to take place of us. It also says that after he was risen from the dead, that he sits at the right hand of the throne of God, and that the angels anticipate their worship of him when he returns. That's why Jesus is superior to everything, everyone, and all the angels. But also that's why it's a strong reason, a strong case for why you should believe. Familia lenga fai mua o le mea le e tatau ona a atili ai ona tatou nau I mea o tatou whaalongolongo iai ne I tea ia te I tatou. E iai upuna e lua o te fia whaamamawhaina le whaipule na ina ia e loa ona le mafua anga e tuu wailo whaatuatua ia Yesu Keriso. Ina ia e loa le mafua anga e tatau wai ona atili ona e nau I mea o e whaalongolongo iai. Ina ia e loa le mafuanga e tatau ona ia e loa maatili ona nau. Ina ia aua ne I tea mea ia maoe a. Aua ne I tea le I loa lewa I loa ia Yesu Keriso maoe. O le winga upu ia e lua o te fia au mai le tai au le nei. Whamai le upu mua te fia whamamawhaina. Whamai le tusitanga o le mea le e tatau ona atili ai ona outou nau. O le winga upu nau, I le upu e leni, whamai le upu e leni o le prosecco. O le upu na e leni prosecco. O le winga o le upu lea, o le upu e leni e ave whaatatau I se vaa, ua whaapea o na taula I le ava. Ai mata mai iei lo mawhau se vaa, a ngai mai tai, a ngai mai yuta, o na taula leo le vaa I le ava. Maua no noa le maia o le vaa ina ia mautu maua ne I mingoi ese ma le ava. So o le winga le nao le upu lea ia atili ai ona nau. O le ata leta mawhai ako solo ina ia au mai. Ina ia whaapea ona tō sino o tātou loto ma ia whaamausali o tātou talitonunga I le ava o le whaolatanga ia Yesu Keriso. Amen. Na lefa mai o le mele e tatau o na atili ai o na tātou nau. Pea upu ia whaasa mōlo o tamawhai e whaamatala I le upu e leni lea o le prosecco. Ai a whaamatala le upu e leni prosecco, o le upu e whaatatau I le vaa, o lo a ngai mai tatonu o le ava, ma ua wha mausali pe no noa le vaa ngai le pou o le ava, o na le mingoi le o le vaa. Maua mai le winga le upu a tili,
ona nau. Oe la le tangata le whaapea, e le moti nole le ipo o tali tonu. O le upule au mai le apostolo mo tātou, ia tili ona nau. Ia tili ono tō sina o tātou loto i le whaolatanga, ma whaamausa lia o tātou loto i le tali tonunga, ia Yesu Keriso. Na lefa me whai pomomua, ia tili ai ona tātou nau i mea wa tātou whaalongolongo i ai. Wa me i wa tātou whaalongolongo i ai, le sili ese o Yesu Keriso, ma tātou pomomua. Ai whamai, nei tea iai tātou. O le upu e leni nai whaamatala i nai le nei tea. O lesi fo i upu e whaatatau i le waa. O le upu lalea e leni o le para reo. O le upu e whaatatau i le ina ua tawhea ese, o ua tawhe ese mai le awa. Lono winga, o le waa ua ngai mai le awa, tū le awa, ai a ngai pēr le waa. Drifting away. Le whaolatanga, le mautū o le whaolatanga, le sili ese o Yesu Keriso. Ai wa aine i te iwa vei tā ua matanga te pāsia loa le awa o le whaolatanga. Pea upu wha Samoana ina ia tau mawhai, e whaamatala i nā ai, le upo le atua le tai aule nei nai le whai mai, o le mea lea e tatau o nā ātili ai, ona tātou nau i mea, o tātou whaanongo i ai, ne i tea ia i tātou. Tō tele i o tangata whamai, sei toi titi. Tō tele i o tangata tā lai i ele suafo Yesu whamai, toi titi a. Sei yo o sei si aso. Tō tele fo i o tangata wa mali liu, ele i whaia lava se whiwhiringa. Wa pāsia le ava o le whaolatanga. Le tai ale nei, o lo lapa tai le upua le atua. A whai ele i whaia sau whiwhiringa mautu. A whai e tele i mauti noa o Yesu le whaolatanga. Le tangata o Yesu, le sili ese o Yesu, le Yesu le sili atu i angelu. Whamai le tai aule nei, nau. A tili one e nau ina ia, whapea i mea wa e whaangolongo i ai, ne i tea mai tātou. E nei loe tātou, a tātou tai au. Praise the Lord. I should spend a couple of minutes explaining this in English. The word says, therefore, we must give them more earnest heed. We've just explained what's the therefore. The therefore that the writer or the author is referring to is the whole of chapter 1. Jesus is superior to everything, everyone, all the angels. And he says there, therefore, we must give them more earnest heed. The English words come from a Greek word called proseko. The Greek word literally means to bring in a ship to moor in harbour. In other words, when a ship comes to deck at the harbour, then it sort of gets out its ropes and it sort of ties itself to the harbour so that it doesn't move or sail away. That's the earnest heed that the author is trying to explain. That the harbour is the salvation that we have in Jesus Christ. The ship is us. The earnest heed is that we come into the salvation of the gospel and that we tie ourselves to the gospel of Jesus Christ, to the person of Jesus Christ. That's the earnest heed part. But he says we must give them more earnest heed to the things that we have heard, the teachings about Jesus Christ, the fact that he's superior to everything, everyone, all the angels. Because then it says that right at the end of verse 1, lest we drift away. The meaning of that Greek word, which is parareo, it means that rather than coming in and docking at the harbour, this ship just keeps on sailing on. It drifts away from the harbour. If this person doesn't make a decision for Jesus Christ, yep, they may believe, they may say, oh yeah, that Jesus was, yeah, oh, that sounds, theologically, that sounds really strong. Hey, you have those who you share the, man, that Jesus, man, that's really articulate. Oh, yeah, I understand that. Yeah, that makes sense. But they never commit. They never dock into the salvation of the gospel. They just keep on moving on with their lives. Many of our friends are like that. You know, many of our brethren, our brothers, our sisters that we share the gospel with, and they say, next time, maybe tomorrow. There's that famous song, right?
Yeah, I'll give my life tomorrow. Actually, I'm a really bad person. I need to fix myself first. But they drift on and on and on and end up in eternal damnation. They end up in hell because they haven't made a decision today. That's who the writer is writing to. He's saying, therefore, give more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away. Tōtele o tangata. Tōtele o tangata wa whaalongo. Tōtele o tangata wa e tala noa ia i e whatatau le whaolatanga. Tōtele fo inisi o nofo me te tono o mafutanga. Ai le whaia sa lato whai unga mautu. Whamai whai mua, o le mea lea te tau na atiri ai o na tātou nau I mea wa tātou whaango longo i ai ne e tea ia I tātou. Le mafu anga mō te whia watu le nea whia whi e tatau ai o na e tali tonu. E tatau ai o na whaisau whai unga mauti noa o na o Yesu Keriso. O ia o le ala, ukumoni, maleola. O ia o le awa o le whaolatanga e taula i ai a tātou waa. Amen. Praise the Lord. E whai mei e Eperu nai ono whai pasuma le whaipua iwa. Eperu e ono whai pasuma le iwa. Wa ia te I tātou le nā wha moemoenga pei se taula o le anganga. Le wha moemoe lea wa ia te I tātou ono Yesu wa vea ma taula. Le taula o tātou waa lea o lo ngai mei te tono le awa, ia whapeona taula o tātou waa. Le ale wingo le nā upu, ia whapeona whaia lau whiriwhiringa mautu. Uso na tua whawhine, e teimia na oe alau whiriwhiringa. Tamati nā, e teimia na oe alau whiriwhiringa. E te tū to tasi lava oe, I lau whiriwhiringa. Ale nauno ta inga o le apostolo le tai aule nei whamai o le mea lea, e ta tau o na atili ai, o na nau I mea ua tātou whaanungo longo I ai. Whaisau whaunga mautu. Lua. Whamene whai poe lua. A waa whaina wha mauina le upuna mōlia mai e āhelu. Tai tasi fo I soli tu la whono ma whaalungo tatā. Ma o I ai le taui e tusai. O le mafuanga mō te whia watu le ne tai ao ina ia whaisau whiwhiringa tonu ono Yesu Keriso o ia o lea lii, o ia sili I mea uma, o ia na maliu e sui I tātou a. A whai e leise isi mafuanga, nang mafuanga ale na, that's mafuanga enough a. O le mafuanga pito sili lava na o na maalosi, a wana maliu Yesu e whaolaina ia. That's the best reason why we should turn to Jesus. Why we should moor our ships of life into the gospel of salvation of Jesus Christ. Because He purged our sins. If that was the only reason, that's the best reason, right? But there's all the other reasons why Jesus Christ is superior. But there's another reason. E iei le si mafuanga e te tau o na whai e sau whiwhiringa mauti noa. E iei le si mafuanga na whaapea o na tusi e apostolo le lana tusi ma lapatai I tangata Eperu. Tangata Eperu ia I whaia sa lato ele I mauti noa. La lato whiwhiringa. Po leisi lapatainga, po leisi mafuanga, whamai, a wā a whaina wha mawinga le upuna mōlia mai e angeru. Tai tasi foi, soli tu la fono, ma whaalongo tatā, ma whaalongo ngā tā, ma o I ai le taui e tusai. Po leisi mafuanga o te whia watu ia te oe, soma tu whawhine, Samoa e, o le whaamasinonga e mauti noa. O le whaamasinonga e mauti noa, po wa ua mauti noa. E iei nei unga o mea malava lea e te ola ai. E iei nei unga pe a whio mai Yesu Keriso, si tia le au paia, whaia le whaamasinonga le atua. E iei nei unga pe a e oti. E iei nei unga pe a o oti. Ne ngalo ia te oe, e iei le whaamasinonga. Praise the Lord. A tata mata le whai upu lea, whamai le whai upu e lua, a wā a whaina wha mawina le upuna mōlia mai e a ngelu. O lo whamatala ina mai le whai upu lea le tūla whono a le atua mo ona tangata. Le tūla whono le na au mai e le atua ia Mose. Whamai la le tūla whono lea na au mai e le atua ia Mose na mōlia mai e a ngelu. Wha mautuina le maulea I le tusi a Deuteronomy.
a wā le tūla whono a Iova, na tuina mai a Mose, sa whaapea fwoi on awina whaatasi mai e angelu. La whaita wina le Deuteronome tolu suma tolu whai pue lua, wha mai ua ia whaapea atu, nā whio mai Iova, mai Sinai, nā whio ae fwoi o ia se ira ia te ilatou, na pupula mai o ia mai le maunga o pārana, na ia whio mai fwoi ma le aupa ia e mano, mai lona a ao to matau le afi o le tūla whono mo i lātou. Se o whai upu lea e wha mautu i nā i le mau lea, whai puelua, na mōlia mai e a ngenu a whaina wha mawina le upu, pe a whaina wha mawina le tūla whono, na mōlia mai e a ngenu. So le winga nao le leina le nā, ina ia whaamatala i lo mawhawhau, le tala noa mai le whai puelua, e whaatatau le tūla whono a Mose. Whamaila, a whaina whaamawina le upu na mōlia mai e a ngelu po le tūla whono, ta i tasi fōi soli tūla whono ma whaalongonga tā, ma oo i ai le taui e tusa ai. So, o le whamatala ina o le taui lea, i le tūla whono i Iova ma ona tangata, whamai a whai le tausia le tangata le tūla whono i Iova, e iai le whaasalanga. A le tausia e le nunga le atua, wholafolanga ma tūla whono i Iova, e iai le whaasalanga. Le whai maila whai puelua, e tasi ma soli tūla whono ma whaalongo tā, ma oo i iai le taui, e tusa ai. Ai sea, o le atua o Israelu, o le atua e paia. O le atua e iai lana tūla whono, e iai fo i whaasalanga, pe a whai e le tausia na tūla whono. Se i tato mata la i le atua lea. Numera, alona mta upu e sfulma le lima. Ai upu e tolu sfulma le tolu suma tasi, a whai o mawala o tusi tato whai tau mai ai whaamole mole. A le tangata na te whaia se mea, ia. A le tangata na te whaia se mea ma le wha maua lunga. Po se tangata moni o le nuu, po se tangata e se. Ua whaia lava e ia o Iova. Ia wawae e se ina lea tangata i lona nuu. A wā ua inosia e ia le upu a Iova. Ua solia foi e ia lana polo ina. E matua wawae e se ina lava lea tangata. E ia te ia lava lana ana sala. So, o le whaiupu lea o te whia au mai e whaamatala ina ia te i tātou. E iai le whaasalanga o le tangata na te le tausia tūla whono a Iova. Tau maua mai le mele tau whaamatala ina tu. Na le whai mai le whaiupu e lua o le tātou tusi le tai ale nei. A whai ua whaamawina le upu po le tūla whono a Iova na mōlia mai e angelu. E taitasi fo i soli tūla whono ma whaalonga tā, ma oo i ai le taui, e tusa ai. So le lawa mai whataita inga le tusia numera, wha mai whai pa tolu sfulu, wha mai o le tangata na te whaia se mea ma le whaamawalunga, po se tangata moni o le nuu, po se tangata nuu, po se tangata whai e ese mai, so po se tangata nuu, po se tangata ese, wha mai a, ua whaia lava e ia o Iova, wha mai e vai e se ina lea tangata i lona nuu, a wā ua inosia e ia le upu a Iova. Le ale mea lewa tau nuu. Tupu le ansala, whai le whai unga whai le whaasalanga. Owa mai. Tato tilo i whala le whai upu nei lalo. Okay, have a look at verse 32 through to 36. O le au whai tawina la le si whaasalanga lea, o le matautia i o whai upu nei. Sa i le vao le whanaunga Israelu, wailoa i la tau o le tangata na whai seu i le aso sa pati. O i la tau fo i nei loa o ia o whai seu. Mai walato au maia o ia Mose maarona, ma le whaapotopotonga o malava. Na lato tuina atu ai lea o ia leo ina, waile i longa se mea e whai ia te ia. O na whetalai mai lea o Iova ia Mose, e matua whasiotia le tangata, e whetongia o ia i maa e le whaapotopotonga uma, i tua o le tongala wapi. Ona ta ina lea o ia e le whaapotopotonga uma i tua o le tongala wapi, ma lato whetongia te i maa, ona oti ai lea o ia, e pei ona polo ai mai ai o Iova ia Mose.
Tana winga le fai seu. Fai fie. Fai fie po le alwe. Ai alwe piki mai la au e fai se afi. O le mena tangata le fai. Fa mai. Wai loa tangata Israelu lai le vao le tangata. Fa mai o lai fai seu i le aso sa pati. O le tula fono Iova. Fa sao na fai se ngadwenga. Tula fono Iova mo lona no mo Israelu. Sao na fai se ngadwenga le aso sa pati. Maua lola yo tangata lea. Fa mai ona ave leo tangata lea. Fa mai ele iloa la topo le ase me fai. Ona feta lai mai leo Iova ya mo se e matua fasiotia le tangata lea. Esea, le matautia le nao Iova, ma le matautia le nao le amana ia ina e le atua o le aso sa pati. A wasolia le tangata lea, walu faififi. Ai ole peo se mena e faata ia ilo mafofau. A fai e matautia le tula fono le atua, le fa me fai upu e lua le tato mata upu. Na au mai a ngelu, a fai e soli tula fono sesi, pe fa alo ta sesi, fa mai e maua pe o iai le taui e tusai. So le fina ngalo le atua, e iai le fai unga e tusa malona fina ngalo. O le tai au ngale nei, o te fia au mai a foi la le tai au le nei, o le isi mafuanga e te tauai ona e tali tonu ma whaatua ma ia mauti noa le leilo loto o e tali tonu ia Yesu Keriso, a wa e iai le whaamasi nonga a le atua. E iai le fai unga a le atua. A whaila e matautia whaamasi nonga ma whai unga le atua e whaia iona tangata e matautia foi le unga tangata le tali tonu. Praise the Lord. E ei upu na o mai whai poe lua, wha mai taitasi ma soli tu la fono ma whaanoa ngata. O le wingo upu soli tu la fono, o le tangata lea na te whaia le mesese ma le mauti noa, ma le loa. O le wingo upu whaanoa ngata, o le tangata lea e le whaanoa. Wana i loa lea na sala, ai le whaanoa. E le anga fui whaanoa. Na laita umai na fionga pa ia le atua le mea e te tau ana ngā wai ai. Ai whamea e whaalongo ngata. O anga sama la ia o te fia au mai e le tai au le nei, a whai e le i ngā wai o tātou loto. Lona winga o lo tātou soli tū la fono ma whaalongo ngata. E o foi la i le tangata lea e le i mautū lana tali tonunga ia Yesu Keriso e o ia te ia le taui e tusai. Wow, o le whaamasi nonga le tua e tonu. I o tātou manatu e matautia i o le fina ngalo o le tua. A lewa o mai le avanoa e tatau ona e talia matali tonu. E tatau ona e ngawai. Aisea e iei le whaamasi nonga a le tua. We've been reading verse 2 this morning, and it says, "For if the word spoken through angels proved steadfast, and every transgression and disobedience received a just reward." The word spoken through angels, that's referring to the law of Moses that was given through angels. And it says there in verse 2, "And every transgression and disobedience received a just reward." It's referring to when the people of God would disobey the law, they would receive a just reward. And then I read a story in Samoan in the book of Numbers. I'm just going to quickly read it in English, because it's a little bit funny and devastating at the same time. And it says this, Numbers 15, verse 32 to 36. "Now while the children of Israel were in the wilderness, they found a man gathering sticks on the Sabbath day." He was gathering sticks, right? This is what happened. "And those who found him gathering sticks brought him to Moses and Aaron to all the congregation." 34. "They put him under guard because it had not been explained what should be done to him." Verse 35. "Then the Lord said to Moses," this is how just our God is, right? "The Lord said to Moses, the man must surely be put to death. All the congregation shall stone him with stones outside the camp." 36. "So as the Lord commanded Moses, all the congregation brought him outside the camp and stoned him by stones."
We might read that and think, oh my gosh, she was just picking up sticks. But God is a just God. He says, keep the Sabbath means keep the Sabbath. If you're found picking up sticks, in Israelites' days, in Moses' days, they stoned him and killed him. That was the punishment. But that's what verse 2 is trying to explain today. In Hebrews verse 2 it says, for if the word spoken through angels, the law of Moses given through angels, if it proved steadfast that every transgression and disobedience receive a just reward. The just reward there is talking about a punishment. If you disobey the law of God, the law of Moses, you are punished. But how much more real is that for us today? If you do not believe, if you do not put your faith in Jesus Christ, the second reason why I say today, the second reason why you should receive Jesus Christ is because there is a just punishment coming. And I've got 3 words on that screen and it says, hell is real. There is a just punishment on its way. So every time we sin, there's 2 words that are there in verse 2 that explain sin. One is transgression, and transgression comes from the Greek word that means to intentionally do something wrong. You intentionally do wrong. Disobedience comes from the Greek word which means to neglect or omit. Another definition is you have bad listening skills. You disobey. You hear, but you choose not to listen. Disobedience is when we know we ought to do something, but we don't do it. Do you get the definitions today? And that's exactly the same warning that the writer of Hebrews is giving today. Why should you receive Jesus Christ? Number 1, because Jesus Christ purged our sins. He's the greatest, right? The second reason is because there is a certainty of judgment. And hell is real. Olo iai le tusi Mateo. Mateo no mtape sumatasi. Olo iai lunga tatolo papa. Se su e tato tusi famal mole. Mateo mtape sumatasi luas fulu e o luas fa. Olo iai se ata fata itai ile ngangwenga Yesu au iai o ia iona tangata a molo tusi famal mole fa itau fa pe luas fulu anga ile luas fa. Ia ona pasai atu ai lea o ia ai na fai ai le tele ona babenga awala atu se le salamo oita lofa ia te oe poasini oita lofa ia te oe pete saita awa ana faia i turo masai tonu o babenga na faia ia te oto o ua leva ona lato salamo i le ie talatala male lefu o lea o te whaia tuai ia te o tō. E wheo lolo turo masai tonu i le aso whaamasino ia te o tō. O oe hoi kapa nā omi, ua whaia ina e o i le lani. E lafo tuina oe i lalo lava i se oni. A wā ana whaia i so toma bābenga na whaia ia te oe. Po ua tu mau ia ua o nei na pō. O lea foi o te whai atu ai ia te o tō. E wheo lolo le nuo so toma. I le aso whaamasino ia te oe. O upu nei ala tatou ali I whaola a. O upu ia na whaasai ai I tangata ona lava tangata a. O aiolo au mai I whai upu nei whamai o Koasini pe te seita. Whamai o aiolo o Israelu. A whamai e ui na lato na whai Yesu vahavenga. E ui ona iai le ali o le malama I totongo aio Iutaia ma Jerusalema ma nuo Israelu ai whamai e lei salamo I nātou. Le whamai ai whamai oi tā lofa ia te oe Koasini, oi tā lofa ia te oe Pete Seita a wā ana whaia I turo masai tonu. O turo masai tonu o nuu ese o nuu whapapau o nuu wanga sala. Ai whamai ana whaia I turo masai tonu wā venga na whaia ia te o tō. Po ua lewa o na lato salamo
I le ia talatala. Le whai pui lusu ma wha mai o lea o te whai atuai a te o tō. E wheo lolo le nu o so toma I le aso whaamasino I a te oe. Uso matua whaafine. O le upu lea au mai e lea li whaola le tai au ne. O le o lo tala noa mai lea li whaola ia te ila tō o e o whaanongo lomo I le upu. Ai le sala mo le loto. Tai whapena fo I le angango le Eperu le tai au ne nei. O e o lo whaanongo lomo ai le mautinoa pe talia pe whaia se whiwhilinga mau ina ia ola mo Yesu ke riso malana whaolatanga. O le ale mea o iai, whamai e wheo lolo nua so toma. I lo umai tātou o le nua so toma I le tuspa ia. O le nua whapaupau, o le nua na whaafanoina I le atua. Ai whamai e wheo lolo so toma I le aso whamasino I le whaasalanga e o ia kaupana au. Lona winga, o le whaasalanga le atua I le aso whamasino, e iei o na tūlanga malosianga. E iei le whaasalanga malosi, ia malesi whaasalanga malosi atu. Malesi whaasalanga I pitosili o na malosi. There are levels of punishment at judgment time. Praise the Lord. So o le se oli lea o tala noa mai ele tuspa ia. Le whamasinonga lea, ma le taunuunga lea o tala noa mai ele tuspa ia. Uso ma tufafine, ele o se whamongo. O le mea moni. Whamele mātai o lusuma lima whai koe whasuma tasi, o se oli o le afi e whaavavau. Whamele mā reko alonu tāu koe iwa whai koe whaskuma le wha. Whamei o se oli e ilo e le mate. Whamei o le afi e le tineia. Whamei le yuta alona whai upo se furuma le tolu. Whamei o le pongi sā o le pō uli uli. Whamei le whaalinga iwa whai koe suma tasi e whaatatau. I le se oli le o tuspa ia. Whamei o le tō e le ngata. E iei nei unga. Se ale mafuanga e tatau wai ona e tali tonu. E tatau ona e tali tonu. E tatau ona au mailo waa I le ava o le whaolatanga. Tau ona wha amautuina lau tali tonunga. Aisea, e iei le taununga. E iei le whamasinonga. O lo iei le se oli. E o mai atangata e le tali tonu. Tau maua mai Maua mai le ango le lapata inga le atai au nei. Ne ia hao o inai bea I tātou. The second part of our sermon is around the certainty of judgment. And when we read there in verse 2, it says, "For if the word spoken through angels proved steadfast, and every transgression and disobedience received a just reward." Disobedience and transgression is sin, and every sin receives a just reward. A just reward for sin is hell. Hell is real. Hell in the Bible, it says that in Matthew 25 verse 41 is eternal hell. In the book of Mark chapter 9 verse 44, it says that in hell there are worms and unquenching fire. In the Bible it says in Jude verse 13 that hell is black darkness. In Revelation chapter 9 verse 11, it says that hell is a bottomless pit. Hell is real. It's not some fantasy or fairy tale, and it's not a movie. It's absolute reality. Second reason why you should receive Jesus Christ. Second reason why the author of the book of Hebrews is telling us to take heed, to earnestly, to moor our ships into the salvation, the gospel message of Jesus Christ. Second reason, because hell is real. There is the certainty of judgment. And believers will head into eternal glory. Non-believers will head into eternal damnation. Amen. Whamene Eperu na se fulu, whai koe luas fulu ma le valu, ma le luas fulu ma le iwa. O le na wha ale au ngā ina le tūla whono mo se. Na oti o ia I le mau ale to o lua, po le to o tolu, ua le alofa nia. Peni awha o tō I le sili o le mamafa o le taui, e tau te tau wina ai le ua soli le alo o le atua, ma ua tau le pa iaina e ia le toto o le whenenga, na wha pa iaina ai o ia, ma ua upu le anga I le anganga o le alofa tūnoa. Tangata le whaalongolongo, ai le tari tonu.
Amen. Praise the Lord. Amen. Ainga muli o te whitala noa ele tai au le nei. Maua whai koe tolu, ma whai koe wha. O mai whai koe tolu, ma whai koe wha. Le ua mea matatu au tū le tai au le nei. Tatu whai tau mai whai pui e lua wha mamole pe sao I a. Pe sao. Moli mau mai fuki le atua fatasi mai la atua pai no marabe mea mana se mea rofa mai le ana paia e susa marona lava fina ana aola pata ina tātou le tai au le nei e eile mafuanga e tatau ona e talitonu whaamaoni ai le atua e eile mafuanga e tatau wai ona whaia sau filifilinga mau mo le atua malana whaolatanga. Paenga mua mua awa le sili ese o Yesu Keriso. Le matalasi ma le matangofia le tangata le nei wa tatou iloa o ia le persona lona lua o le ainga atua. Mafuanga lona lua e tatau wai ona e mauti noa le whaolatanga ma lo tali tonunga ia Yesu Keriso. Awa o lo oanga I mai le whaamasinonga. O lo oanga I mai le unga o mea uma. E tatau ona e loa, po whele tu e te tu ai a. Po le tu o la rani masatani, po le tu o le atua. Ngai no le lu ai tu. E le tele nei tu e te tu ai a. Ale mafu anga ona tolu o te fia au maia I le tai au le nei. E mafua ona whaia lau filifilinga tonu. Awa o le atua leo lo tatu o one iai, o le atua ua wha mau sali. O le wingo le wha ukunga wha Samoa lea, Nai whai mai le tatou whai koe tolu. Pe sao wha pe whai tatou pe a faatamala I le olataga I matua tele. Wha mai lai o le whai unga whai koe tolu. Samoai whetalaia mai e lea lii. Wha mai na whetalaia mai e lea lii. Ona wha amao ni ai lea ia I tatou e I latou sa wha alongo ia te ia. Amen? Pa pe feo na wha mausali le finangalo le atua I le lalolani le nei. Mumua, na wha mausali I nga wa fio mai lona alo Yesu Keriso. Wha mai le Ioane e se fulu, a lona whai koe tolu se fulu ma le valu. Upua Yesu lo tatou whaola, wha mai. Ioane se fulu whai koe tolu se ma valu. Ai a whai o te whaia. E ui lava ina o tau le tali tonu mai a te au. Ia o tau tali tonu I ngā luenga. Ina ia I loe o tau. Ma ia tali tonu. O I to tonu ia te au le tama. O a ufoi o I to tonu ia te ia. Whape wheo na wha mausali le fina ngalo o le atua. Ale na wha mausali lo na alo o Yesu Keriso. Wha mai Yesu I le whai ukule na. Wha mai Io a whai to te le tali tonu mai a te au. Tali tonu I ngā luenga. Tali tonu I ngā luenga ia o te whaia. A wā o I to tonu ia te au le tama, o a ufoi o I to tonu ia te ia. Wha mai fo I le si vāenga whai koe tonu tai au le nei. Wha mai sa muai whetala ia mai e lea lii, pe na muai whetala I mai e Yesu. Wha mai ona wha mao nia mai lea ia te tātou, e I lātou sa wha alongo ia te ia. O ai lātou ia na wha alongo ia Yesu Keriso. O le au apostolo. O I lātou malava na muli a Yesu Keriso, a o ia Yesu Keriso I le lalolangi. O I lātou ia na moli mau. Ai pe o moli mau ia pito sili o na avea ma whaamanianga I le uruai e kalesia. O moli mau a apostolo. Wha mai whai pue wha. Wha mai e I lātou sa whaalongo ia te ia. Ua moli mau mai fo'i le atua whaatasi mai lātou I whailonga ma vābenga I mea ma mana ese fo'i, ma mea alofa mai lea nganga pa ia, e tusa ma lona lava finangalo. O ngā luenga le au apostolo, ina ia whaamaunia ma whaamauina ai, la tau moli mau, wa awina mai e le atua. Praise the Lord. E le ngata ina ia whaapea, o na moli mau watu la tau le tala le leia Yesu Keriso. Moli mau la tau le alofa tu noa wa alofa mai ai le atua. Ai a vea la tau ngā luenga e wha mau ni ai la tau mau. O I lai wha mau sali ai le fina ngalo le atua
I le taimi lea o le au apostolo ma le urua i ekalesia. Pela ona whai mai whai pue wha, ua moli mau mai fo i lea tua, wha atasi mai lātou, i whai longa, ma vāpenga, i mea ma mana ese fo i, ma mea alofa mai lea nganga pa ia. Wha mai le wha maoninga o lea whai tau i le Roma esfuma le lima, whai upu esfulu ma le iwa, i le mana o whai longa ma vāpenga, i le mana o lea nganga o lea tua, o lea e a fua mai ai i Jerusalema, ma whaataa milo e o inu riko, ua o matua fola le tala le lei a keriso. Upu ia a Paulo upu ia a Paulo whamaina ia tala ina le tala le lei i le mana o whaailonga ma vāvenga, i le mana o le ngaluenga a le atua. E whape whea o na wha mausali le moli maua le au apostolo i luai e kalesia. A le na wha mausali ina i vāvenga, i me mamana, ma mea alofa mai le nganga pa ia. Ina ia wha mautu wina, ina ia wha malo sia ai le fina ngalo le atua, lea ua tu wina mai e le au apostolo. Le tai au nei, o le mau i tātou, ai se a e tatau wai ona e iloa ma mauti noa ua e talia ma talitonu ia Yesu Keriso. Mua a wao Yesu Keriso lava o ia o le silisi ese. Lua, o loo a ngai mai le wha masinonga, ia e mauti noa le mea e te tū ai. Tolu, ia e iloa foi, e whapea ona wha mamia le upu lea ua tūsia. Ai se a wana tūsia le au apostolo, o e na wha mamanaina, o e na whaia ngaluenga, o e na whaia vāvenga. Mo tātou le aso le nei, tātou te le o whaia vāvenga, tātou te le o whaia mea mamana, a o loi ate i tātou le upu atoa a le atua. E whai mea ia Paulo ia Timoteo, o tuspa ia malava, e mai lea nganga o lea tua ia. So, o mea moni malava o atu wina, e le atua ia na apostolo, lea ua wha mawina le au apostolo, le lana tuspa ia, a lea ua mawhai ei, ona tatou ngā lulue. O mea alofa la ale e kalesia, lea lo hao awina i tatou, i le tau ko peo le Roma, Roma ona tau ko se fulu ma le lua, o lo hao awina i mea alofa e ngā lulue ai le e kalesia. Lea alofa peo na iai mea alofa peo le, whai pue ono, lo ese foi a tatou, mea e tuwhaina mai le alofa tu noa wa fō ina ia mai a te i tātou po le profeta, ia whaatatawina ma le tofi o le whaatuatua, po le ti a kono, ia whaia le whaiva o le ti a kono, po le aoao, ia whaia le whaiva o le aoao, po le apuapuai, ia apuapuai o ia, o le fua i mea, ia whaia ma le matamau, o le pule, ia whaia ma le whilinga, o le whai mea alofa, ia whai ma le loto, fia, mea alofa lai o mga lulue, ai le tino le vai taimi le nei. O ai le tino Keriso, a tātou, tangata malava e whaatuatua ma tali tonu. Pēra mafuanga le nao lo nau, ma la patai e upo le tai au le nei. Whaia sau whiliwhilinga tonu, whaia sau whiliwhilinga mauti no o oio le tangata whaatuatua. Aisea, ina ia wha mausali a tili e pēra ngā wenga le tua. Ina ia ngā lue lo tātou i mea alofa wa au mai le nganga pa ia. Le vaenga au apostolo lea na ngā lue ai vāvenga, me mamana, me alofa na tuina e tusa ma le fina ngalo lea tua. Mata ile ngā luenga a lea lawa o me le teimia tātou. Lea lawa ngā lue le kalesia. Iona me alofa ese. Praise the Lord. Yeah. The final point that I just wanted to bring this morning is that why should you receive Jesus Christ? I'm building my case, right? The first part is because Jesus Christ himself, he is superior, greater than the angels. He purged our sins, and there's that whole list in chapter 1. Second reason why you should put your faith in Jesus Christ. Lest it drift away from you, you end up in eternal damnation, right? You end up in eternal hell. There is a certainty of judgment heading our way. It's either you die, or we get raptured first out, or you get left behind. That's why, so another reason why you should make a firm decision. But the third reason why you should make a firm decision is because the confirmation of who God is. And that's found in verse 3 and 4. It says, how shall we escape if we neglect so great a salvation, which at first began to be spoken by the Lord?
Praise the Lord. Amen. That Jesus himself was confirmation of the eternal God and was confirmed to us by those who heard him. Who are they who heard him? First group is the disciples, right? Amen. The disciples that were around Jesus Christ, the 120 that were in the upper room when the church was born. Verse 4 says, God also bearing witness with both signs and wonders and various miracles and gifts of the Holy Spirit according to his own will. What's a third reason on why you should believe in Jesus Christ? Because the apostles and the first early church, when these guys were reading this letter, as they were reading this letter, they were probably thinking, oh yeah, there was that guy Paul. Oh yeah, there's John. John was still around then. Yeah, they performed miracles. They healed the sick. They raised the dead. They were the apostles of Jesus Christ. Amen. So those things that they record in their minds, this author of this book is saying, make sure that you that you are more earnest and take heed of those things that you have heard, lest they drift by. You know, all of the miracles that those apostles are carrying on about, the message of the gospel of hope that they're talking about in Jesus Christ. So that's what the readers are reading. It's confirming that the God of those apostles, that's the eternal God. That's the God of the Jews. Because they're Jews, right? It's the Jews that are reading it. For us today, when we think about it, okay then, we no longer do the miracles and perform the miracles anymore. We believe in the God who can perform miracles. But we have our assurance in his word. That all scripture is God-breathed. That all our trust can be fully, we can fully put our trust in the sufficiency of scripture. Praise God. That we can find in his word and rest assured that the confirmation of who God is in the fullness and the wholeness of his word. So, brothers and sisters, that's the word for us today. Today's sermon is a warning. The warning is for those who hear this truth and have yet to make a decision. That's who the author was writing to. He's writing this letter to the Jews, those who believed, but this part of the letter was to those who have yet to make a decision about Christ. So, le afiafi lale nei, le tai au le nei, fa mele fai pue tolu, pe sao faape fea I tātou, pe a faatamala I le olataga matuatele. O le lui mo oe. Lui mo oe le tangata e le iwhaia sau whiriwhiringa tonu. This is a challenge for you, the listener. Praise the Lord. That long gone are the Jews that were reading this letter. But how does it apply to us today? The challenge is, how shall we escape God's eternal judgment that's heading our way if we choose to neglect, if we choose to omit, if we choose to drift by, while the gospel of salvation is right there, a harbour of salvation where we can moor the ships of our lives and tie the ships of our lives to the harbour of salvation, right? That beautiful analogy there. But if we don't take heed, we're just going to sail on by and end up in eternal hell. That's the challenge for us today. I tau ni e whamamia lea tua, lo whaanongo le ni tai au, whamawhanawhana fo I lea nganga o lea li, o le upua lea tua e lea o se upue whaamatau, ai o le upue whaamanatu. Ina ia aia ina lo loto. Ia vea upo le awhionga lea tua, e leo sau upu, ai upo lea tua ina ia se me tupu lo loto, ma ia e laa lo e whaisau whai unga. Awa e le na, awani a vei tātou na o na whaalongolongo I upu ma lea o awina o le upu. Mānaia, mānaia le upo lea tua e sumalia, e yeile mana, e yeile malusianga, a mene umatātou. Ai a whai le whaia sa whai unga, e te ama oe ia le whaolatanga e alu loa alu waa, au noa ma le taula, thanks mom, au noa ma le taula I le whaolatanga. Praise the Lord. So, Amen. o le mea nai tu atu ia oe whailau whiwhiringa,
Whailau whiwhiringa mautu mo Yesu Keriso. Tatou tūlai mai, tatou talo whaatasi, whaawao mai upu ia, whaimina ele tatou ni tāupu le ni tai au. Ta mā, o lau te talo, ia le lei lau whaalongo, ia whaia lau whainga, ina ia o wola mo oe, lea o whaalongo, i le sili ese o Yesu, i le mauti noa o le whaamasinonga, ma le atua oe e tō tasi. O lea, o lau te talo, le nei tai au, o te fili oe, ina ia o wola mo oe, i aso o totoi. Whawhetai tele tama, i loa lofa ia te au. I swafo Yesu. Amen ma amen. Thank you, Lord, for your word this morning. May your hand continually be over our brethren, over those who are listening today, that you will continue to stir our hearts, challenge our hearts, Lord. Thank you that you've challenged us again today. Thank you for your Holy Spirit who helps guide us and reminds us of the teachings of Christ. Thank you that you continually have your Son, Jesus Christ, who advocates for us, because we mess things up all the time. But we're thankful that we can confess our sins and that you are faithful and just to forgive us our sins. So praise the Lord for your word. In Jesus' name we pray. And we all say, Amen. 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 God bless. In Jesus' name. Tatua lalo me lalo.